reklamować. Overlord też działa, stare zło. I z fejmem. I swoje, właśnie, to jeszcze... Ja nie jestem zawodnikiem fejmu. Powiedzmy. Skromne, ale złote to. Takie mało złota. Trochę się pościerały w ostatnim czasie. No ale do końca roku będą nowe. Harczki robicie? Na czym specjalnie się skupiacie? Wiesz co, klasycznie już jakby chwilę pracujemy i mamy takie pewne założenia, które cały czas przerabiamy. Seba jest ogólnie bardzo ruchliwym zawodnikiem i to jest dobre, ale też w pewnym sensie staraliśmy się to troszeczkę przystopować, żeby też mógł ze stabilnej, mocnej pozycji zadawał swoje kombinacje, bo też ma czym uderzyć. Swoje wiesz. Nie jesteś na wprost, nie? Mieliśmy parterowca dobrego, nagle zmienili bardziej na stójkowicza. Jeżeli chodzi o sparring partnerów, ale chodzi o pracę wykonanego, no to trzeba było zmienić tak tutaj. Ale ludzie tam, nie wiem czemu to jest, odbierają tego przeciwnika jakiegoś takiego, nie wiem, ogórka dostał. To jest mega dobry. Ja odbieram tego przeciwnika, on jest lepszy niż poprzedni. Teraz właśnie z tym ponownieniem zrobimy, że masz właśnie, czyś masz wtedy lewy prawy na tu sobie zabierzesz. Seba powiedział, że przy ostatniej walce tak naprawdę przegrał, bo mentalnie miał pokrzyżowane plany przed walką. Czy już sobie wszystko poukładał? Wszystko poukładał, wygląda dobrze, kompletnie inaczej jest. Miał wtedy duże presje, miał dużo problemów, więc który musiał gdzieś układać. Myślał, że da radę z tym wyjść, a jednak nie. Więc tym razem uważam, że jest bardzo dobrze. Jeżeli wziąć przeciwników, to jest absolutnie inny przeciwnik, bo Bontorino i to jest kompletnie inny przeciwników, więc dużo trzeba było zmienić taktykę, działań treningowych, ale to zrobić. Taki jest sport, więc jesteśmy przyzwyczajeni do takie rzeczy. Po prostu nam trzeba wyjść i zrobić swoją robotę. Pykane wszystko. W ogóle też chyba nie przywitałem dzisiaj jeszcze, nie? Że siemano, witam w dniu ze mną. Battle Kurs, Sebastian Przybysz, former future and whatever champ. Zaczęliśmy dzisiaj dzień od tarczek z Izu, taktycznie, technicznie. Czuję, że poprawiamy elementy, które gdzieś przez lata troszkę zaniedbałem. Wróciliśmy bardzo mocno do fundamentów i jak na razie widzę, że na sparingach sprawdza się to zajebiście, więc nie mogę zaczekać, żeby wynieść to do klatki i pokazać wszystkim, jak bardzo się jeszcze poprawiłem w tych elementach, w których już byłem całkiem niezłe. Treningi z Izu to coś nowego? Czy... Tak, jest to coś nowego. Zaczęliśmy pracować kilka miesięcy temu po mojej przeprowadzce do Warszawy. Kurczę, szczerze, to nie jest do końca coś nowego. No. Mogę rzucić szybką historię, może zaraz dopytać też Izu, ale jak zaczynałem kiedyś trenować sporty walki, nie wiem, to było jakieś 17 lat temu, to pamiętam, że u Izu nawet na zajęciach parę razy byłem. Z kickboxingu był wtedy trenerem. Ja przychodziłem na grupę jako małolacik, więc tak, no jest to coś nowego, ale jednocześnie coś starego. To było, wydaje mi się, z 15 lat temu, więc już kawał czasu temu i na pierwsze to był Power Pit, taka siłownia. Power Pit, taka siłownia. Rzeczywiście był tam taki małolacik, który z dużym zaangażowaniem przychodził na treningi. Nie nagrywaj tutaj, zobacz, to są gwiazdy. To jest prawdziwy zawodnik, ja nie wiem. Kiedyś był. Przepustką dowódca jest to zapuszczenie brody? Czy o co chodzi w tym imidżu? Idealne. Ogólnie czekałem na to pytanie. Nie, broda powstała w sumie w momencie, kiedy zgoliłem się na zero. To jakoś tak stwierdziłem, że to jest ten moment, w którym mogę sobie spróbować coś kombinować ze swoim wyglądem, skoro i tak już wyglądam nieciekawie. Nie zauważyłem wcześniej, że liście dokleili. A myślałem, że śmieli się w ten powód. Nie, bo mistrz byłem w oba. Wolałbym, żeby jeszcze jedno było zaraz.
jesteśmy po moim treningu w A1 karting w Warszawie. Uścigamy się troszeczkę na go-kartach. Jest ze mną K-pop Szostak, słynny florysta. Pamiętaj, jakby tym prawym szedł. Jakby ten prawy wszedł, to by się walka na nie skończyła. Jest ze mną Julcia Stasiuk, moja partnerka, oraz menadżer niezawodny Artur Ostaszewski. Który od lat nie załatwił nam żadnego kontraktu sponsorskiego. Tak, i mówi, że świetnie jeździ samochodem, ale my chcemy mu dzisiaj udowodnić, że waga też ma znaczenie i przegra. To jest po prostu kliniczny dowód na rozmiar mózgu. Ja muszę mieć XL. Zobaczymy jak reszta. Jakby całe miejsce w środku zajmują te policzki piękne. Pierwsze co robimy, to robimy sobie czasóweczkę. Potem jak skończymy to na podstawie wyników, rozstawią nas na torze i robimy jazdę. Lecę! A ten gnojek Akop całkiem nieźle sobie poraził, ale ja myślę, że to dlatego, że znałeś już tor. Ale ja jestem cięższy. Pamiętaj, waga ma ogromne znaczenie. Podobno schudłeś. No ale nie aż tyle co ty. Ty jesteś waga śmieszna, zabawna. A on oblicza sobie w swojej głowie, czemu byłem taki wolny. Między mną a Sepkiem jest ponad 20 kg różnicy aktualnie, więc to dlatego. A ja między mną a Sepkiem 10 i to było też 10. Możemy zrobić ankietę, co powinien to szkolić? Tak, Ale już dzisiaj powiem, dzisiaj byliśmy u Barbera, taka kurzona siedziałam, bo gościu mówi skracamy, a ja mówię tak, ale nie, zostawiamy. to jest jeszcze jeden pomysł dobry, żeby zrobić to w klatce, zaraz po walce, tylko wydaje mi się, że trenerzy mogą się popłakać. A ty masz ostatnią walkę? Nie, właśnie. Trzeba będzie strząt, nie na koleżeński zachował. Oj. Tam przy tamtym telewizorze będzie znajdowała się osoba z flagą czerwoną. Zatrzymujemy się przy niej, następnie ustawimy Państwa tutaj na prostej startowej na polach startowych. A dużo będziemy jeździć? Wyścig finałowy będzie trwało 8 pełnych okrążeń. W tym czasie staramy się uzyskać jak najlepszą pozycję. Czyli czas już nie ma żadnego znaczenia, jedynie pozycja na linii mety. Odnośnie wyprzedzania, nie tolerujemy celowego uderzania w gokar przeciwnika lub wepchnięcia go w bandy czy obrócenia go. Takie zachowanie może zostać od razu ukarane flagą czarną, czyli dyskwalifikacją. Mogę Tak? potem pod naszą profesję trochę pociągnąć, że jak ktoś coś zrobi, to możemy się zatrzymać, wyciągnąć go ze środka. To już będę Państwo uznają. Czyli możemy, dobrze. Akop. Jestem numer 55. 60 jesteś. Akop jest oficjalnie 60. Zobaczymy, no to trzeba 60 dojechać. Pozdrowienia. Delikatnie się stresuję, ale to jest chyba dobry objaw. No i co, czekam. Zaraz zapalą się światła, a ja pędzę przed siebie i dojeżdżam tego z przodu, który miał najlepszy wynik wcześniej. Chociaż trzeba cały czas też uważać na Artura, bo on mimo wszystko naprawdę dobrze jeździ, nie? Sześćdziesiąta dojechana. Dlaczego ty wjechałeś w mój samochód, Farnia? Ja nie wjechałem ci w samochód. Wjechałeś, on mnie poprawił. To, że cię poprawił, to akurat dobrze. Dla mnie było super, jak zobaczyłem, jaki duży dystans się zrobił. Ale to ja, że cię wyprzedziłem, widziałem, że cię zacząłem doganiać, byłem już blisko ciebie i chciałem wejść w zakręt pomiędzy tobą a twoim kartem. I to ty się we mnie. Kto miał pierwszy main event w KSW? I kto miał wyższą wypłatę?
Słuchaj, Wspólnie to widzenie to prawda. z tym drugim to się jeszcze możemy pokłócić, nie? Ale nie. No teraz już nie, ale mówimy o innych czasach, nie? Gratulacje. Sebek dobrze jeździ. Kilogramy mu pomogły, wiadomo. Mamy też tutaj rodzynka naszego. Tak, nasz rodzynek sobie świetnie poradził. Bo jakbyśmy jechali na elektrycznych, to bym z wami wygrała. No właśnie. A jeden karting Warszawa bardzo mocno polecam. Widzimy się, słyszymy się. Słyszymy się, ci dzisiaj wyślę badanka krwi wszystkie. Tak, wyślij badania mi to. No mam już dzisiaj, sprawdzałem wyniki. A weekend, jak niedzielę, jak jesteście, możemy. Działamy. Pa. A kup taki był FIFA Rafa, a ze mną więcej dzieci zrobiło zdjęcie. Z nim tylko z 5, a ze mną wszystkie. Poznaliście? Nie. Po prostu zapytali, z kim mogą zrobić zdjęcie, bo chcieli na początku z Arturem. A potem... Dobra. Trzeba by coś pójść zjeść i przejść się chyba po tej Warszawie na jakąś maczę, nie? Wiadomo, ja zawsze tylko mam. Tylko macza. I na Wilanowie, żeby myśleli, że jest grubo. Czemu nie jak Memko? O właśnie, czemu nie? Jak Menko, no bo najpierw jak KSW zmieniło zdania, to zrobiło sondę po ukraińskiej stronie i nie było chęci do tej walki, więc mamy walkę pomiędzy. I jak ją wygramy, to będziemy się bić o pas w następnej walce. No i wtedy będziemy się bić pewnie na koniec roku, albo nie wiem, na początku przyszłego. To będzie to opasne, ale trzeba wygrać tą walkę, a wcale prosta nie jest, bo moim zdaniem zmiana przeciwnika w sumie niedługo przed walką na totalnie innego, bo normalnie stojącego grapplera na mańkuta kickboxera to i moim zdaniem ogólnie mocniejszego sportowo, bo to jest mocna i niewiadoma zmiana. Tak, to jest dieta zawodnika. Nie no, waga mi świetnie schodzi. Zresztą widzieliście mojego dietetyka dzisiaj i on nie ma żadnych zastrzeżeń. Jestem w stanie naładować się teraz po treningu właśnie takimi węglami i będę miał więcej powera na kolejny trening, także na luzie. Z wagą jest naprawdę... Mieszkam w Warszawie już od jakiegoś czasu, przeprowadziłem się tutaj z Trójmiasta. Kiedyś nie lubiłem Warszawy, jednak w sumie przez ostatni okres czasu nawet ją bardzo polubiłem. Teraz jak pogoda zrobiła się dużo fajniejsza, to nie mogę się doczekać tego momentu, jak będę po walce i będę mógł wszystkie te knajpy pozwiedzać, posprawdzać sobie okolice, pochodzić po parkach i nie wiem, w sumie możecie mi polecić jakieś fajne lokalizacje do sprawdzenia w Warszawie, gdzieś tam wrzućcie w komentarze, to bardzo chętnie posprawdzam. Na najbliższe parę lat planuję zostać tutaj. Zobaczymy, co będzie potem, czy to będzie dalej może Warszawa. Życie jest tak szybkie, że ciężko mi zaplanować, jak to będzie wyglądało. Jest w mojej głowie jakaś taka myśl, żeby może się też do Tajlandii przenieść, ale to nie jest plan na ten rok następny, czy myślę nawet kolejny, tylko za jakiś czas. Więc na ten moment raczej jest dalej Warszawa i jeszcze ją przycisnę przez jakiś czas. Ogólnie opuszczenie Trójmiasta nie było jakąś najłatwiejszą decyzją w moim życiu, ale czułem, że potrzebuję tego, żeby iść gdzieś do przodu. Pewnie gdyby nie to, że trochę posypała się moja kategoria wagowa w klubie, to bym cały czas rozważał, żeby gdzieś zostać. Bardzo mocno zawdzięczam Jakubkowi to, w jakim miejscu teraz też jestem w życiu, bo to jest osoba, która też mi dużo czasu poświęciła w swoim życiu i nauczył mnie wielu rzeczy. Mocno kibicuję chłopakom. Cieszę się też na walkę Bartka Leśko, który stoi przed szansą zdobycia pasa po raz drugi. I ja bardzo mocno w niego wierzę. Uważam, że Bartek świetnie się rozwija i cieszą mnie sukcesy po prostu moich przyjaciół. Nie będzie trenera Jakubowskiego u mnie w narożniku pierwszy raz. Jeśli się nie mylę, to tych walk zawodowych mam chyba już z 20 stoczonych na koncie. Będzie to dla mnie nowość, ale wydaje mi się, że ogarniemy to wszystko z trenerami
z Anzorem Arbim i z Izu, tak, że będzie dobrze i poradzę sobie teraz. Na pewno na sparingach jestem w stanie reagować na to, co oni mi krzyczą, więc przyzwyczaiłem się do ich głosu, a sami w sobie też są świetnymi taktykami i dobrze rozumieją ten sport. No ja już w WCA w sumie jestem od jakichś 3 walk. Przyjeżdżałem głównie w trakcie przygotowań i pomiędzy walkami też na jakieś takie krótsze kampy, ale czuję się bardzo mocno zaopiekowany w tym miejscu. Trenerzy dużo uwagi mi poświęcają, mam sporo sparring partnerów, z którymi mogę pracować na co dzień i czuję, że mimo tego, że gdzieś pewnie według wielu osób jestem już starszym zawodnikiem, to ja wciąż się rozwijam i robię się coraz lepszy i cieszę się, bo naprawdę potrzebowałem takiej świeżości w tym wszystkim. Bardzo mocno dziękuję i zawsze będę dobrze wspominać Mighty Bulls Gdynia. Wiesz, to już zawsze ze mną zostanie i nigdy tego nie zmarzę, bo to jest część mnie i dalej się uważam jako część tamtego klubu. No ale w tym momencie mieszkam tutaj, trenerzy mi pomagają i będę tylko lepszym zawodnikiem jeszcze przez te następnych kilka lat. Podszedłem do Jakimenko w trakcie gali, która była w Warszawie. Wtedy siedziałem na stanowisku komentatorskim razem z Marianem i z Dominikiem. Podbiłem do niego i zapytałem, co się dzieje, czemu tyle to trwa, i on powiedział, że on nie chce ze mną walczyć. Jak go pytałem o powody, to tak w sumie nie powiedział, tylko mówił, że nie chce. I tak na dobrą sprawę do niczego nie doszło, nie? Do żadnego wyjaśnienia, więc ciężko mi stwierdzić. No cóż, nie chce po prostu ze mną walczyć, więc muszę wyszarpać tą okazję jeszcze raz i no nie mogę się doczekać, żeby spotkać się ponownie z nim w klatce, bo do tego prędzej czy później dojdzie, a myślę, że dużo prędzej. Znaczy, bo mamy niespodziankę od KSW dla ciebie. Czujesz się jak w domu? To jest ta niespodzianka? To jakieś takie kurcze... Nie, to nie to samo. To nie to samo. Co byśmy ciekawego jeszcze przekazali tym kochanym widzom? Może to, żeby kupili te ostatnie bilety i wpadli na mój sektor. I widzimy się w Gdyni, no?